Jotono no fungkaham tei faidi sengtini salbrum ni haino Elembakni kokthai no khanalaino faidingke sengtini o khanalaino Epis-6 no polsi hormani berem hingkangke dog botang hingkangke sani simi buri jora chung khanalaino sakao kok bokrok sijak tongo cheraibai buma bufani kok o cherai rok ma fani kok khnadi abo subrai nayo nini ma fani kok khnadi omono puila kara ganang dagima a kara khe ahai abo baino bebagono nini kaham wngano phianung hao dogwi tongwi manano o bufa hanjaknai rok cherai rok jolijakna twijkhe ta khorai di aboni sai subrai naima haino borokno kok khnarwi phwrwngma bai swnamwi tisadi o kokthai rok chung khnamani bisingti khe kaitor chung jotoni sakao no hamari khlai tongthung amen।